Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Proverbionan 25 splikashon parti 2. Rei Hezekia a manda su hòmbernan kompilá tur loke nan por haña di loke Sálomon a skirbi i a kopia esaki pa su siñansanan duná riba su teritorio. Algun di e tópikonan ku e ke pa hende bira konsiente di dje ta, Punto number unu, Rísiko di orguyo eksesivo i di arogansha. Dios sa tur kos, loke nos no sa, Dios sí sa. Su gloria ta manifestá den loke nos no ta komprondé. Dios ta perfekshon i ta biba den perfekshon. Dios ta eksistí den perfekshon. Dios ta skohe i disidí kiko revelá na nos. Ora nos saka ideanan di hende malu ku tin ideanan robes for di nos esfera, nos esfera, nos ambiente, nos bida lo bira super bon i mihó. E akshon aki ta manera drecha e kalidat di bida, refiná e kalidat manera oro i plata ta, ekspulsando maldat fo'i influensha di reinan ku no ta goberná manera Dios ke òf ku ke goberná, ta refiná i drecha e kalidat di gobernashon. Punto dos, Pensa promé ku papia. No kritiká algu sin buska promé e fuente òf e orígen di loke a sosodé. Esta buska informashon na drechi, for di e fuente òf e orígen na unda bo por haña e informashon kompleto. Punto number tres, relashonnan humano. Nos mester sa hopi di e relashon, tantu familiar, sosial, di amistat òf amoroso, pa kos kana bon. Pero tambe nos mester sa di relashonnan di negoshi. Tur loke tin ta produkto di hende. Hende ta skohe entre bon i malu i tur hende ta bin for di e promé hende humano kreá dor di Dios. Ora nos tin un relashon sosial amoroso òf di negoshi ku un otro ser humano, E ta importante skucha konseho i tuma konsehio serka hende ku sa si ta nesesario. Sea habrí pa skucha sabiduria dibino, ta atento na esaki i lo bai bo bon. Hende konfiabel i amistatnan loyal na Dios ku ke bo bienestar bon ta hende ku ta motivá i ku ta duna speransa semper. Nan no ta broma sin base, pero ta kuida nan reputashon i ta wak kiko tur nan ta papia i ku ken nan ta hasi esaki. Punto number kuater. Punto number kuater ta papia tokante relashonnan personal entre hende ku hende. Tin peliger den hasi di mas. Nada di mas no ta bon. Muchu di mas den kuminda òf bishita òf loke sea di loke ta hasi ta di mas, esaki lo trese nos den problema. Alkohòl di mas tambe no ta okey. Tur kos ku nos ta hasi di mas. por hiba nos den problema. Gaña otro di mes no ta ok. Nos mester trata otro ku delikadesa, ku táktika i diskresia, ku dedikashon. Ta generoso, amabel, en bes di kana kara será i zür i tuma vengansa riba algu ku a sosodé. Ora un hende insultá bo di un un òf otro forma, sigui ta amabel ku e hende. En bes di rabia, tum'é na malu i tuma vengansa. Punto number sinku, Salomon ke ilustrá e tópiko di dominio propio. Dominá bo mes. Kontrolá bo mes, self control, i biba un lifestyle konsiente.